Azul. Aṭas n wid i yettabaɛen lemtul i d-nettawi, i taggara, i tikkelt ar tayeḍ, llan kra qqaren-aɣ-id, sefhem-aɣ-id d acu i d lmeɛna-s lemtel-akini. Amer d lebɣi, lemtel ulac acu ara d-tesfehmeḍ. Ya tfehmeḍ, ya ur tefhimeḍ ara. Lemtel, ad wen-id-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, snat temsal i yellan di lemtel. Tella tutlayt, ma tessneḍ tutlayt, ad k-yishil ad tfehmeḍ lemtel. Yella ṣṣwab di lemtel, ma tesɛiḍ ṣṣwab deg uqerruy-ik, ad tfehmeḍ ṣṣwab yellan di lemtel. Donc, akkagi, lemtel am usefru. Asefru, ma tesɛiḍ afekkeṛ n umedyaz, ad tfehmeḍ usefru facilement. Ma yella ur tesɛiḍ ara, ad k-yaɛer. Donc, akka, lemtel ur nezmir ara ad t-id-nessefhem, kul mi ara d-nawi lemtel ad t-id-nessefhem. Ma yella ad t-id-nessefhem, ad d-nawi kan taqsiṭ ihi, fiḥel ma newwi-d lemtel. Ɣef wayakini nniɣ-awen, ma tessnem tutlayt, yeshel, ma tesɛam ṣṣwab, yeshel. Llant snat leḥwayeǧ i lemtel, tutlayt akk d ṣṣwab. Sɛut-tent i snat, ad tfehmem lemtel akken yebɣu newwi-t-id. Xas, yeɛni, llan kra n lemtul, tutlayt-nni temxalaf i tama ar tayeḍ dagi di tmurt-nneɣ, i tmurt n Leqbayel. Par exemple, llan kra n lemtul, ǧiha n Bwira, anda llan kra n wawalen ur ten-ifehhem ara yiwen, mi ma testeqsaḍ, ad d-tafeḍ lmeɛna-s. U diɣenni, imi ara d-nawi lemtul-akini, yella ttawil anda ad yili un débat gar wid i ɣ-id-yettabaɛen, ttwaliɣ aṭas yid-wen, ad ibarek Rebbi. I les commentaires-nni, ad txedmem un petit échange, kul yiwen ad iseyyi ad d-yefhem neɣ ad d-yessefhem lemtel-nni d acu d lmeɛna-s. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. C'est comme une mise au point, mais quand même, ad nseyyi ar zdat, anda ad d-nawi lemtel, ad nseyyi ad d-nawi l'explication en français. Axaṭer s teqbaylit ur yesɛi ara lmeɛna. Voilà d acu awen-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.